Hello, aji bi kheti te ahina ase. Aji toh bacha olop gao thanda hua pra pani video banabo koisile. Iman mon bikhai na thaki na etu pani sai na mon dukh hoi na video bi banabole mon nahoa hoi jaise etu. Hoile bi apni khan ke dikhai dibo de. Ami la kheti la pani toh aha bi nai, utu din iman hal mari na rakhi disile, sob sukhi jaise sabi de. Etu iman sukhi jai na pani bi aha nai. Ena thakishe. Hoile bi ami pra etia olop pani rasta sai dishe. Pani toh etia toh aha suru hoi ase. Etu etia he olop pani aha olop olop suru hoi na pani etia he dui plate nisna toh full hoise. Etia etu wala toh olop he ahi ase etia enika. Suru hoina dusra toh sabi sob sukhi jaise. Etu toh aro etu toh aro maribole ulabo la sob sukhi jai sob toh. Etu pra eman tension hoina video banabole bi mon thaka nai. Manu la kheti te toh sob pani ahina ase. Pura pani pani ase tai khan ke toh. Hoilebi yate moikhan la pani olop rasta thik nai, etu pra barish aha nai. Etu pra aha nai, yate toh olop olop toh ahi ase yate pani. Eman olai ase. Upai nai, enika sukhi ja pra eman tension pra buhina ase ami. Eman mon dukh. Pani enika thakile toh etu saal toh kheti kuribole paribo na nai, khabole bi pabo na nai dhan toh koina eman mon dukh hoi ase. Baru ase de etu toh. Etu toh ba, olop soya bean lagabo. Ena hoina etu thali thaki ase. Etu thali kena ami banai kena kiba kuribo. Bye bye.